Hai begulai enggau aku Malala sekali tu kitai datai ngagai Pasar Tamu Batang Ai. Pasar Tamu Batang Ai tu kira lebih kurang uhh 20 minit ari Pasar Lubok Antu. Enti kitai ari Engkelili sebedau datai ba Pasar Lubok Antu masuk simpang ke kiba pasuh empangan Batang Ai ba ujung tu tadi bisi pangkalan. Okey ba pangkalan tu tadi di atas pangkalan tu tadi bisi Endur orang bejual. Okey diatu kita meda nama utai dijual ba Pasar Tamu Batang Ai. Okey tu meh Pasar Tamu Batang Ai. Okey. Kita meda nama utai dijual ditu. Oh. Bisi ikan. Nama tu ikan nama tu? Ikan seluai. Ikan seluai. Apa berapa seluai tu setumpuk? Sepuluh ringgit. Ulih mengkeni kita ngulih ke seluai tu? Jalan pisit. Jalan pisit nah. Dini asung rumah ni kita tu. Bertiak ulu. Bertiak ulu. Oh. Bisi kaban ku orang bertiak. Bitung. Baling ngelala? Ya. Nyadi ku tunggal. Tunggal dek nya. Po kaban aku nya. Tunggal sekali. Tunggal sekali. Ah, iba ke meda video tu ila. Okey, tu nama tu deh. Ikan Tengah ada berapa tu setumpuk? 12. 12 nah. Okey, hari bertiak nya kita tarik. Ya. Po, hari ni penyawa merau harinya kita. 2 jam. 2 jam datai nah. Tumu pagi kita atau kemarin malam itu? Hari malam itu. Oh, pia. oh. Oh, bisa nama tu, tu, tu namanya telur ikan. Ikan. Berapa setumpuk telur ikan tu? 12. 12. Okey, ikan nak telur ikan namanya? Ikan merah. Tilapia. Tilapia merah. Kita mega bisa salah ikan. Salah ikan tilapia tu nah. Oh, ya, Berapa salah ikan tu harga? Sekilo 58. Sekilo berapa? 58. 58 sekilo. Wow, banyak ya. Nyamai tu nah gulai. Teruang. Gulai buat teruang. tu nama tu kasam tu? Ah, kasam tu itu kita guna orang tu. Kasam ikan tilapia merah. Ikan tilapia merah. Ya kan punya jelawat. Jelawat. Ah, sultan kita. Berapa sebungkus tu? Sultan tu 12. Ah. Jadi ke tilapia merah tu 10. Ni orang ke berjual upah lalih tu? Taban kurang upah lalih tu lagi. Berapa seikat upah lalih tu? 10. Ah, tu merga upah lalih 10 ba pasar tamu Lubok Antu. Ah, 5 itik 10. Nanti kita ke kita ana laun awak ngai ke ambis. Berapa upah apiang tu? Berapa sih tu? Tu? Nya 10 ringgit. Siti 10 ringgit. Uh, kebesar itu berapa? Besarnya 30. 30 atau pantok tu berapa siti? Pantok 15. 15. Ah, hari ini menua tu? Haring kari. Haring kari. Di ini menua kita bang kari? Nangokum. Oh, Nangokum. Okey, okey, okey. Ya, ya. Mereka berjual uh, upah lali eh ya upah lali pantok ngau upah api yang jarang mah orang nyual upah api yang tak. Eh, hai. Baru datai kita. Baru datai kita. Hari ni menua kita? Hari Batu Lintang. Batu Lintang. Oh, jauh kita. Ha, jauh sigu. Aku promosi menua atau awak kami lagi orang datai itu lah. Dito mega bisa jual kuih, macam-macam kuih bisa dijual. Hai tu Kenyo. Hai. Uh, udah lama berjual itu? Udah agak. Bisa 2 bulan, 3 bulan. Start PKP semua. Hari pukul berapa berjual itu? Pukul 6. Pukul 7.30. Sampai pukul berapa? Sampai pukul 12.30. Ah, lepas pukul 12 dah ada lagi kita pakai. Sudah itu udah pulai. Temu ke ambil, temu ke. Ai pembisai dia jual itu. Ai bisa aus Ai ah bisa, ai ah bisa. Nadai itu. Nadai na. Ai manis. Ai manis ya. Manis ya. Okey, kita ni ke atas kita. Oh, mayo mai pantau. Siapa berjual pantau tak? Oh, Rosal. Rosal nya tu ke ni yang berjual Rosal. Berapa setumpuk Rosalnya? 3 ringgit. Ah, asal ke kalak aku beli Rosal tu buat jengkak. Ah, udah, udah. Bala ada beli bini. Ya. Tahu deh, buah nama tu, buah cempedak. Berapa sih teh? Sige? Tu 6 ringgit, tu ige ya, nya 3 berapa 14 ya, mansau. Oh, oh, okey okey. okey. Hmm, daun daun nama tu? Daun letup. Daun letup berapa sih teh? 3 ringgit. Daun letup tu ada upat nama? Tepus. Upat tepus berapa sih teh? 3 ringgit. 3 ringgit. Okey, upat tepus, daun letup. Terung terung Iban. Terung Iban setumpuk RM5 neh. Au, RM5. Tu nama tu toh? Kasam ikan tengada. Kasam ikan tengada. Berapa sih teh? RM5. RM5. Au. Lima. Oh, besar melihat tu. Besar tu. Berapa sih teh? Lima, sepuluh. 10. Tanam di rembut tu nah. Au. Okey. Terung Iban ni saya, terung Iban muda. Berapa sih teh? Tiga. RM3. Kita bisi uh, buah nanas. Oh, besar buah, buah nanas tu. Nanas nama apa nama tu? Nanas nama tu? Nanas paun. Siti berapa? Tiga? RM8, RM7. Nah, besar-besar itu. Manis tu nah. Masa mana nyual? Masa mana nyual? Ah, nya ya. Okey, kucai, tu kucai ditanam indai. Apa yang indai bisa jual pagi tu? Ah. Kucai tu berapa indai? RM3 nah. RM3. Benda mayu oh, nyu kamis dah. Besar-besar kucai tu, leka kucai tu dia benda. Tu nya. Nah, benda nya. Leka kucai tu besar-besar. Kucai ulu lansing. Kucai ulu lansing. Apa itu dua ngau indai itu. Ah. Eh. Terung Cina. Berapa sih ikat terung Cina, Pak? RM3. Rampo Iban. Oh, rampo rampo betok ke ram, nama daun kantu rampo betok toh? Berapa sih, Teh? RM3. Kita turun ke bawah itu, terjual di bawah itu, okey. Jadi mayuh orang dah datang pagi tu. Jadi kita meda ya, ya ikan tilapia. Gitu, Tilapia. 45 kan sayang? Berapa tilapia atas kilo? 16. 16. Nolak ke kereta lah. Bisa mega suntung. Suntung berapa sekilo? Ada kilonya, sikok 16. Sikok 16 ringgit. Oh, okey. Okey, bisa berjual air, bisa berjual petola. Bisa berjual rampok. Hai. Oh ya. Hai. Ana main tamat dalam TV ya? Lapan ngai dah. Berapa sekat dah lihat tak? 10. 10 ringgit. Oh, Dua murah. saya pantau dah tuan eh? Eh, pantau lalis. Nah, gangga amat tu. Okey. 10 ringgit sekat. Okey. Saleh nama tak? Saleh bawang. Saleh bawang. Puh, nyaman tu. Ah, ada hukum. 15 ringgit. Ada hukum nah. Terus guyu. Oh, seremah ya. Dia menyadek ya. Oh, dia boleh ngaku dia ya. Rumbuai nah. Oh. 5 ringgit sete. Oh, nyak banyak geknya dia. Ah, nyak ya. Kilo 5 ringgit. Ah, pia sekilo nah. Okey, mayu merombo tu. Okey, kita bisa Tengah namanya Ikan. paku ikan. 3 ringgit. 3 ringgit. Tahu buat nama tak? Buat calak. Buat calak. Berapa sih kayaknya? 3 ringgit. 3 ringgit. Ruas tak? Oh, tepus. 3 ringgit mas. Ruas 3 ringgit. 4 ringgit. Ruas 4 ringgit. Tu apa pantu? Anto, mai. Sitik tu berapa? 10 ringgit. 10 ringgit. Dah dibuka aku deh. Ya. Ada dibuka. Oh, nak payah batu budak? Nak, mai, nak payah. Nak payah. Budak putih ya. Okey. Ikan bawang. Berapa? Ikan bawang Bawang kuning. kari. Bawang kari tu. Berapa tu sekilo? 25. 25. Apa? Ikan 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 sungai. Ikan sungai. Ikan seluai itu. Ikan seluai. Berapa seluainya sih, Teh? 10. 10. Tok. Tengah dak nah. Okey. Nah, kita bisa ikan. Berapa patian tu sekilo? 12. 12 kilo nah. Udah mayuh tebeli nama tebeli tadi? Mayuh tebeli. Oi. Ah, Bawang saya bawang. ni bawang tu tadi. Bawang 20 ringgit sekilo. 20 sekilo. Ambil gambar buat. Oh, aku promosi gambar. Awak keramai. Boleh bawang, ya? Awak keramai okey kita lah. Bawang eh. So ikan ikan ke debok tak? Debok. Berapa sekilo? 15, 20. Ikan kedebo, ikan jelawat, ikan bawang, Kapatin tu ya. ikan patian tok, ikan nama tok? Bantak. Bantak berapa? Bantak payet. 20 ah. 20 ah. Okey, bantak payet nah. Bantak payet. Okey. Ya, manuk bantak tu bergulai dengan perut ini pihak. Oh. Ah, ngulih ke payet ya. Atai kita biar beli ikan. Dia madah kah? Parah kah apa? Ah, atai kita batang air kita. Tiap-tiap hari 6 dia tok. Oh. Tiap-tiap hari 6 hari ni menua dek. Kuam dulu. Aru kemulu. Rumah guyu. Tur maguyu. Oh, bergulai dengan kodian Eh, mudah punya kau sebuah. Ah? Bisa dah mana? Oh, okey okey okey. Oh, besar mai ikan tu. Ikan nama tu? Jelawat. Jelawat. Tupek kita bu tu mungkin ya. Lepas. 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 Apa Rino main boleh sama saya tahu nah. Sikonya aduang. Tok aduang. Lambam. Tok kau du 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 belalai kan ha. Ya, toko du. Siapa kan agak selalu adu-aduang belalai nya, okey? Ngulih ikan aja ne, okey ada belalai. Ngulih ke aja. Anak mau belalai kau deh. Jangka mina tuai lagi. Oi. Okey, anak ada aduang belalai. Jangka mina tuai. Ah, tok berapa tok? Berapa? Bantak kilo 20 ah. Kilo 20. Okey. Ikan nama toge. Ikan buing. Tengah ada Ke tengah ada buang berapa? buyang 10. 10. Murah-murah ikan itu. Murah-murah. Ya agak baru tok dah. Beli dok Beli dak. Beli dak berapa? 10 ringgit sekilo. 10 ringgit sekilo. Wih, tok bawang berapa sekilo? Bawang lagi 25 besar bawang. Berapa kilo tok? Udah lebih dah 3 kilo lah seko. 3 kilo siko. Oh, mamat besar bawang. Ulek kati kita ngulih ke bawang tok. Boleh buka. Boleh pukat. Kak aku ada muka dia lari nok meda bawang tok. Gintik pengkau ya gintik. Gintik boleh kena? Ah, boleh. Okey, okey. Belum bah, belum bah, belum bah jalan. Belum bah jalan. Ah, tok kita, tok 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 tok. Macam-macam ikan di sini tok. Ah. Nah, ikan apa pilih dek? Ikan bantus. Ikan ikan apa itu deh? Tengah ada Bawang, bantak. Jelawat. jelawat ngapai? Aduang belalai. Dong belalai. Lambam Jawa, besar beli dak besar. Ikan beli dak ada pelagu kurang ah. Ini ikan bantus eh? Ikan pakai ikan bantus. Jelawat namanya. Ikan apa? Tengah dak kau boleh dek? Tengah dak? Ada 15 ha, buah. Tengah dak 15. Nyak 15 tengah dak nya, nyamai nya. Pansu ah. Ikan apa boleh deh? Lampamnya. Lampamnya. Lampamnya apa? Berapa sekilo lampam? Kilo 30 ah. Kilo 30. Ha? Lima. Kilo jawab ni. Kilo aja mak ya 30. Ayam nya. Masih ya? Tungkat ambil. Ngay ketiga tungkat lagi. Sedia. Nikah ke baru tua, nyin kin jalan. Nama jual. Oh, oh, oh. Ơi. Oh, nada, dia ni. Nyadi naik ko mati ni. Ini kayak nyadi naik ko. Oh, pia bisa kami kiak sarinya dah. Tuam dapat ruai. Ya, nama dah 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 belakangnya. Hai. Hai, selamat tahun baru. Mana mana. Hari ini sudah ada tadi? Hari semua ya. Berapa petai tu site? RM10. RM10. Oh. Eh, par. Sorga kui par. Nama berita dia par. Tabai dulu tu par. Anang ngasor ke aku. Udah beli lauk? Udah betungkat, udah apa? Okey, okey, okey. Okey, buat nama pak? Bukan dia. Bukan ni. Oh, kena ngulai ikan yang main nah. Kena ngulai ikan asam. RM5 site nah. Okey, mai apa pantoknya site berapa pantok? 10. Seruai dia jual tak? Ah, okey okey. Hari ni kita tak? Hari hukum. Hari hukum, hukum mulu. Terus guyu. Oh, mayu mah kita kita. Kita mega biasa kuih ada jual itu. Ya. Nah, biasa ikan. Ikan tengah dak tu nah, buyang. Tak ada. Tak ada. Buyang tok buyang. Oh. Ya buyang. Tok tengah dak kak? Tengah dak berapa tok si teh tok? 15. Eh, kebesar tu dah? Kilo 20. Tos kilo 20 ah. Boleh pukat tak kati kau? Boleh pukat dah. Oh, dia ni ngetap pukat dah. Dulu. Dulu dia. Oh, tiap-tiap hari 6 berjual dia tak? Okey. Besar amat ikan tu. Tu dek ke berjual? Sekilo 12 ikan nak patin. Tupek ke kini tak? Luar boleh pukat. Boleh pukat apa? Rindu mai boleh sama saya tu nah. Ya. Amat tak berbenyuat labannya. Yang jadi nak benyuat. Kuat pia. Sekilo 12 sama besar tu dah. Ikan Jelawat. Jelawat. Tu tupek kita ambil tu. Ah, tu luar meh. Boleh luar. Pukat ke. Boleh pukat apa? Amarino boleh ikan mas saya tu berapa kilo tu kini? Kurang lebih 6 kilo. Kurang lebih ya. Sekilo berapa ya mas saya tu? Sekilo 50. Ni maka saya semeh ya saya mengetahui nah. Ya. Nyamai saya semeh. Oh, nanti kita nak kalau makan semeh, sepi ikan jelawat nyok asainya ya, ya besar begitu, ni pia ya. Ya. Okey, kita mereka bisa kita dijual itu, mayu kita dijual itu. Ikan nama to, to ikan nama to. Ada patin. Oh, nama tupek kita ambil to. Oh ya. Oh, tupek pas sangkar nah. Oh, sangkar. Ah, ini sangkar kita. Ya, dia ujung. Nak jauh nah. Oh. Ingat okey ya. Apa baru ambil ikan tu nah? Baru ambil pagi tau ya. Ya, bau dia kami dia. Ha? Baunya bau. Bo, puyung bo. Dini ngigat tu dah. Nya ujung sungai. Oh, bisa ke dia? Bisa. Ya, ya, puyung bo. Ikan tengah ada tu tadi. Sikit topek kita lagi hidup. Nah, Berapa sekilo tengah ada tu? Hah? 35. Ikan tilapia tu dah sekilo berapa? Hah? 15. 15. Kita ke bawah kita. Udah bayar belum? Okey. Di depan bisa berjual ikan. Nama tu? Kurosawa. Ya. Sirah pasali tu? Ripuang ke sawah? Sawah. Berapa tu sekilo? 12. Punya ya, bawang. Si bawang, bawang sungai. Berapa sekilo bawang tu? Yang 15, yang 20. Oh, ikan besar 20 lah. Tu 20-an lah. Nanti kita ngulih tu. Boleh pukat ginte ketika. Boleh bubu. Boleh bubu. Ini kita ngetah bubu tu. Terus berai dia bau lubu. Menua ni kita? Sungai Ra. Sungai Ra. Oh, tiap hari 6 jual kita nah. Ya. Okey. Nah, itu megak besi berjual air, makeup besi, sapa lapa atau datang kita, oh, strawberry, jagung, yam, watermelon semua besi magang-magang. Ah, cangkuk apa besi. Ha. Okey. Oh, mayu dah ambil nah. Nadai dah mayu 20 eh kami reu dah. Pia. Bawang cik 10 kau. Nama bawang tupai tak? Bawang giga. Oh, di nama boleh pukat. Boleh bubu. Boleh bubu. Ah, ikan pak niat dulu. Nama umpan kita. Sebarang ya. Ikan Ikan parai minyak kok mia parai. Oh nah. Asal dite bau tu nyo manuak. Sai bubunya nah. Saya. Sai. Bubu gagak kita. Bubu gagak. Seramnya. Bubu namanya. Nang amal aku deh. Nang amal aku. Ya kati nanti kita berjago na gambar orang nak kelola sabar kita berjago. Okey, jadi di bawah tu. Bisi pengkalan nyadi ditu uhh bisi endur duduk mayuh ulih duduk ditu tang uhh uhh bisi udah repuk kayu ditu okay uhh tau mega endur kitai shoot video clip ditu aku kala berapa kali datai kitu okay shooting video clip okay. Nyadi video klip ke terubah digaga aku ditu suba aku ingat lagu Gawai. Aa lagu Gawai begulai enggau TV satu. Aa bisi jematan ditu aa manah mai view ditu okay. Aa kita niki ke atas ditu. Aba ke mayuh agi view ulih dipeda kitai ari atas tu. Okey. Nyadi kiti kiti meda kin ha kin tu pengkalan orang. Pengkalan orang bisi orang bejual ikan da baruh dia. Ha bisi orang bejual ikan tu pengkalan. Okey semua orang sangka ditu. Okey. Nyin siti da pengkalan ga tang jarang orang din. Okey nya siti da din. Ha semua perau ditambat ku orang ditu. Hmm. Okey. Jadi ah tu jembatan ke ngelayang ke seberai sepulau siti nyin. Ah nanti kita meda sepiak nyin mega. Ah sepiak nyin bisi mayuh sangkar ikan. Sangkar ikan ditu meh sida iya ke nupi ikan lalu dijual ditu tadi. Semak amat. Okey kita ke meda ah ditu. Aaa lebih bisi 20 aaa iku sida iya ngaga sangkar ikan ditu. Aaa nginang ikan ditu. Hai selamat pagi. Okey nyadi sangkar ikan aaa semua nya iya. Okey sangkar ikan magang-magang. Ikan ke ditupi sida iya nya baka ikan patin, ikan jelawat, ikan tilapia, ikan keli. Aaa manah view ditu okey indai nadai salah enti kita ka bejalai kitu aaa seraya kita ke nama nya bebeli ke barang ba tamu ditu au. Nyadi peda aku meno tu mega aaa ulih dikemansang dikemaju ke agi sema dudi hari ila okey aaa tau digaga ke baka chalet endur orang diau. Okey tauka houseboat ku orang. Houseboat tu uhh siti rumah ti uhh besai bandung ti besai ti digaga baka rumah uhh bisi enjin iya lalu bejalai uhh. Nyadi aku meda ba menua re bukai ba uhh tasik kenyir ba semenanjung dia mayuh orang ngaga houseboat meka nya. Nyadi uhh chukup manah sambutan aku meda chukup mayuh houseboat tu digaga orang din. Tang ba menua kitai bedau bisi uhh chalet anang ka house boat chalet pun bedau. Okey nyadi jangka aku angka uhh dudi hari ila angka utai tu uhh tau diperambu ka kitai uhh tuai-tuai kitai uhh tau berunding ka okey uhh nama utai ulih dikemansang dikemaju ka kitai ba menua tu. Awak ka uhh nama tu tadi menua tu tau dimaju ka agi. Menua tu tau tapat kurang ti datai ari menua jauh ok. Nyadi nganti kita meda view ditu chukup manah ok chukup manah uhh nyadi orang ke datai ari jauh mayuh sida nanya uhh dia bisi hotel kah dia bisi chalet kah ku sida iya. Nyadi naka ke diatu kitai bisi bedau bisi chalet ok bedau bisi houseboat baka menua re bukai nyadi. Aaa kitai tau ngaga perambu utai meka tu ukai semina endur tu aaa bisi dua orang ngaga sangkai ikan nginang ikan tang aaa diatu mega udah bisi tamu nyadi enti bisi baka house boat aaa bisi chalet endur bermalam aaa bejalai ngelantang ka ati diau tindok ditu semalam dua malam jangka ku aaa chukup manah endur tu ba batang ai tu okey. Ngagai kita ti. Enda kala datai kitu, kita tau datai kitu ari pasar Lubok Antu penyauh iya kitu semina 15 minit aja. Okey. Enti ari Engkelili, ari Engkelili kitu lebih kurang 40 minit. Au. Enti kita ari Kuching kitu lebih kurang 3 jam setengah lah. Okey, pia mega ari Sibu lebih kurang 3 jam setengah. Nyadi maya aku ke ngambi gambar tu. Uh, mata mata panas perencing tang bisi ujan memesai. Okey nyadi jangka aku naka tu uh, ja vlog aku baka ke pagi tu. Okey laban hari tu nyu ujan memesai takut ke kamera aku basah lagi. Okey. Nyadi ngagai kita ti ka datai kitu tebedau kala datai kitu pasar tamu tu munyi ke padah Malala tadi dibuka uh, semina hari 6 aja. Hari pukul 6 sampai pukul uh, 1 pukul 2 pia au nitih ke gaya barang dijual sida iya lah. Enti barang nya ambis sida iya terus pulai. Okey nganti orang mayuh agi datai barang nya bedau ambis ah laun gia. Tang enti kita ka ngiga lauk ke manah ana laun datai kitu laban uh, kadang-kadang lauk ke manah nya tadi uh, pukul 7.30 udah ambis ya. Okey. Okey nyadi ngagai kita ke bedau kala datai kitu tau datai ngagai tamu Batang Ai di Lubok Antu. Okey. Belagu aku pia. Okey nyadi aku ngambi video aja sehari tu. Okey udah meli barang? Udah. Udah. Meli ikan. Ikan nama beli? Ikan bawang. Ikan bawang. Ikan merah. Okey. Beli pelanduk. Okey. Okey okey okey. Okey. Okey, nya aja ari aku malala uh, begulai enggau aku ba vlog uh, sekali tu. Terima kasih.